Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no rov qab coj peb los saib lub chaw qua tsev yaj qua tsev yeeb. Lub chaw no koj ua qua tsev yaj los tau, ua qua tsev yeeb los tau na. Yog ib lub chaw uas zoo kawg nkaus li thiab, nyob rau Moos Xais, kheev U Dum Xais, nej twb pom ntawm no na yom. Qhov no na lub chaw ces yog nyob poob kiag rau qhov no lawm, poob kiag rau tus mais liab liab kuv tau ntawd yom. Poob kiag rau tus mais liab liab kuv tau ntawd. Lub chaw poob kiag rau hauv yom. Cov roob hav laug los tau zoo heev na. Laug tus nqaj roob pem no yom, laug txog no ces los ib ceg puag kiag rau puag nram no yom. Qhov no tseem hlaus li no thiab yom. Xuas tes khij xwb ces khij tsis tau zoo heev. Txog qhov no yom, nws sawv kiag lub roob ntseg no ces nws sab tes puag kiag los li no. Qhov no kuj puag kiag los li no, ces lub chaw poob kiag rau hauv no yom. Lub chaw poob kiag rau hauv no. Ntawm no kuj sawv ib lub ntseg hauv no los puag nkaus rau puag nram no thiab. Lub chaw no yog ib lub chaw zoo kawg nkaus li na. Tsis hais ua qua tsev yaj qua tsev yeeb, roob hav los sib vim sib puag zoo heev. Sab xis sab laug los muaj roob hav los puag los thaiv tag yom. Sab xis los muaj tub qhe los thaiv, sab laug los muaj tub qhe los thaiv na. Peb los saib sab xis sab laug yom. Sab xis yog sab no yom, lub chaw nyob qhov no, ces sab xis yog sab no. Sab xis yog sab no kuj muaj roob los, tes los puag nkaus li no yom, ob tshooj tes yom, ob tshooj tes los puag nkaus yom. Zoo li tus ciaj roob ris yom, lub chaw no yog chaw roob ris los yog nkhas na, ib txhia lawv hu li nkhas, ib txhia li roob ris yom. Lub chaw no yog chaw roob ris yom, zoo li tus ciaj roob ris yom. Sab laug sab tub zoo heev na, sab tub no, lub chaw no muaj tus nyob tom yus ib sab no, yog tus pab yus tus txheem yus na, lub roob loj loj siab siab no, yog tus pab yus thiab tus txhawb yus tus txheem yus. Muaj tus cwj mem ntawm no na, no na, mas rub nej saib na, lub roob ntseg no yog lub roob cwj mem na. Roob cwj mem no ces yog koj muaj tub no yom, ces koj cov tub yuav tau mus kawm txawj kawm ntse, koj tso mus kawm ces yuav kawm txawj kawm ntse tau nrog luag ua nom ua tswv yom. Sab ntxhais sab laug tim no los kuj zoo kawg li thiab. Nws muaj cov txhawb pab na sab ntxhais no. Sab ntxhais no muaj cov txhawb pab yom. Lub no kuj yog ib lub txhawb pab thiab, lub txhawb pab yus. Lub roob taw tuam, peb yuav tuam los rau qhov twg yom? Lub chaw nyob puag pem qhov nej pom pem yom. Lub roob taw tuam ces nej yuav tuam pem no los rau lub tim no los laib na. Nyob ntawm nyiam nyiam xwb na yom. Ho yuav tuam pem no los rau lub no mam li los rau lub loj puag tim no los laib na. Lub roob taw tuam na muaj ob xoo thas rau peb lwaj yom. Muaj ob xoo thas yom. Lub chaw no kuj yog ib lub zoo kawg li thiab. Tseem tsis tau muaj neeg tuaj nyob li na, tsis tau muaj neeg tuaj nyob li, tuaj tso li. Lub roob no laug los zoo nkauj na lub roob na. Nej saib ces roob no, roob no tus nqaj roob no los nkhaus le nkhaus le nkhaus le. Nws tsis yog lub chaw roob riam, nws nkhaus le nkhaus le li tus kab lij tshooj yom. Seb kab lij tshooj muaj tes taw ntau ntau na yom, nej twb pom cov no puas yog? Cov ces roob laug ntau ntau no puas yog? Lub chaw no yog chaw kab lij tshooj na, chaw kab lij tshooj na. Yog ib lub chaw kab lij tshooj yom. Nram no yog nram pob tw yom. Ces lub taub hau ces nyob rau pem lub chaw no yom. Qhov no yog lub qhov ncauj yom. Lub qhov ncauj yom. Ces ko tw nyob rau puag nram no lawm. Nej twb pom na yom, cov ces roob laug mus laug mus no ntau ntau no puas yog? Lub chaw no yog ib lub chaw kab lij tshooj na, yog ib lub zoo heev na. Nyob rau sab xeev Ub Dum Xais na lub chaw no. Ntawm no yog pob tw yom, pem no yog taub hau. Ces lub chaw los sau kiag nyob rau hauv no lawm. Lub chaw nyob rau hauv no lub chaw. Lub looj mem kab lij kub tshooj na, yog ib lub zoo kawg nkaus na. Tsis hais ua qua tsev yaj qua tsev yeeb na, yog leej twg tuaj nyob lawm yuav cov tub ki, tsis hais tub hlob tub nrab na, yog tias tau mus kawm ntaub kawm ntawv lawm yuav tau ua nrog luag ua nom ua tswv na lub chaw no na. Lub chaw kab liaj kub tshooj no na, yog lub chaw zoo kawg nkaus li. Ok, ua tsaug ntau ntau. Hnub no kuv coj peb los saib li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias thaum sawv daws saib tas lawm, thov sawv daws ho pab mus kos tiv tam rau kuv thiab. Kuv tseem yuav coj peb pais saib ntau ntau lub chaw tom ntej no, sawv daws thiaj li yuav pom na. Yog tias nej tsis pais tiv tam, pab tiv tam kuv, ua dej siab rau kuv ces yog tias kuv ua lwm daim video tawm los ces nej yuav tsis pom na. Nej pab pais kos tiv tam thiab pais nyem lub tswb rau es kuv ua daim video twg tawm tshiab los nej thiaj li pom yom. Lub chaw no yog ib lub chaw kab liaj kub tshooj, yog ib lub chaw zoo nkauj kawg nkaus li. Ua tsaug ntau ntau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Sawv daws saib tas los thov kom sawv daws noj qab nyob zoo, muaj lub ntsej muag luag ntxhi nrog rau yus tsev neeg. Ua tsaug ntau ntau.